Амыр-менди. Саң дугайында база кысказы-биле бодумнуң билир шаам-биле тайылбырлаар-дыр мен. Лама башкыларывыстың чугаалап турары-биле алыр болза, саң деп сөс төвүт уктуг болуп турар. Саң дээрге-ле арыг, арыг дээн чижектиг, шак-ла мындыг өргүлде. Саңны салырда болза, улуг эр хиндиктиг кижи азы чок болза лама башкы кижи ажы-төлүн, эр хиндиктиг ажы-төлүн алгаш, баш бурунгаар белеткээн саң салыр черинге кээп, а ол саң салыр черинде баш бурунгаар белеткээн дээрге-ле черден аргалыг-ла болза, бичии-даа болза бедик боорда калбак даш, саңны салыр чери болза калбак даш кырынга болза, баштай үш булунчук кылдыр чээрген ыяштарны мынчалдыр салып алыр. Ооң ол дээрге-ле ам оттуң демдээ, ооң кырынче болза ам ыяш чээргенни дөрбелчин азы чок болза үш булунчук-даа болза кылдыр салып үндүргеш, ооң кырынче болза ам артышты салып, а артыштар болза тос аңгы боор болза база улам эки. Ынчангаштың саңны өзектээр кылдыр тос аңгы артышты салгаш, ооң кырынче аъжын-чемин ынаар саңга салып, бодунуң болза кол-ла чүве сагыш-сеткилинден баштайында болза оран-таңды ээлери болгаш бурган сагыызыннарын чалап алгаш, иштики күзелинде болза чалап тур мен деп чалалганы чоруткаштың, оон ам саңын кыпсыпкаштың, иштинден болза чалбарып, сүзүглеп, келир үеге кежик-чолду, аас-кежикти, аарыг-аржыктан ыңай-дыр, айыыл-халап ыңай турзун деп өршээл, авырал дилеп, чалбарып, сүзүглээр. А саңын кыпсып алган болганда, ынаар болза ам сүдүн база болгаштың шиме сүттен кылган тыва араганы болза ынаар кудуп болбас. Чүгле бичии ыдамнап, чажып болгаштың, оон оран-таңдызынче болза ак сүдүн болза мынчалдыр чажып чалбарыыр. Саң болза адакталып турда, өөрүп четтиргенин илередип, оран-таңдызы-биле чолукшуур дээн кижи бичии хажыызынче барып, ак энчээн чадып, оран-таңдызынга-биле чолукшуп, дискээниң караанга олуруп, оран-таңдызы-биле чолукшуп болгаш, бодунуң болза черле буруузун миннип, бичии ыяш-дажын кескен кижи болза, азы чок болза агым-суун хиргеттинген кижи болза, бичии чалбарып, тейлеп, сүзүглеп алыр. Саңы адакталып турда, өөрүп четтиргенин илереткеш, келген оран-таңды ээлери-биле болза иштинде тейлеп тура, өөрүп четтиргенин илереткеш, байырлажыр. Ынчангаштың саңын хүн аайы-биле үш катап долгангаш, бедик сүзүглели-биле чанында турар улуг улузу-биле чолукшуп, менди солчуп, чаа үнүп келген чылды өөрүшкү-маңнайлыг уткуп, оюн-тоглаазын чеккириптер.